Kapan abdi menta cai, kunaon teu dicangkiran? Kapan abdi menta cai, kunaon teu dicangkiran? Kapan abdi menta janji, kunaon teu dipikiran? Kapan abdi menta janji, kunaon mah teu dipikiran? Kembang sulam, kembang tanjung, kembang bonteng biasana. Rek sabulan, rek satahun, diorek kieu rasana. Rek sabulan, rek satahun, diorek kieu rasana. Rek sabulan, rek satahun. Siapa itu? Diam lu. Peperkosa bunting lu. Ya saya Mas Haman saya. Janda 30 tahun nggak laku-laku. Kesel jadi janda. Punya laki menak. Wah, lah. Abang lagi. Umur puluhan begini abang. Bingung hidup. Sono salah, sini salah. Punya anak, am om, am om. Gua dipanggil om. Bukan cucu gua getok pala lu. Gua dipanggil om. Kalau pakai kode begini panggil om, jadi gua panggil om. Siapa? Gua. Panggil apa? Panggil om. Sama siapa? Nomo dia. Emang dia siapa? Tahu. Gua dipanggil om. Oh, ponakan berarti dia. Cucu. Hah? Cucu. Iya, jadi begini aja kalau anak manggil om, ponakan manggil om. Iya. Ya abang ngaku aja udah. Iya abang. Dadah, perempuan abang, perempuan gua. Perempuan. Abang. Perempuan pada kondenya. Ini. Yang racun. Nunggu bun pisang. Mana kaki kanan semua. Nunggu burung belakok. Kesel dong. Emang ini perempuan? Perempuan gua. Coba madep ke sono. Iya nggak bolong ya, Bok. Iya, gua kuntilanak. Nonjol nih. No, perempuan no, perempuan no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana sebut perempuan? Duh, ada yang ngelancong pengen nete kalau dulu gua bawa ke sini dah nih. Oh, diturunin. Iya. Jadi ada di bawah. Iya. Oh, ada 3. Dan lebih 1. Lebihnya panjang amat. Punya tengok, punya potong. Waduh, mana? Tapi ada yang ngasih rokok, janda mah nggak apa-apa ya. Satu iya. Janda. Waduh. Benar. Lon. Udah ah. Waduh. Wah, setan. Wah, tete gua bunyi protak, protok, protak, protok. Iya. Tete. Emang gua anak mana? Mak mulutnya kuncup amat. Jangan ngecup lagi muda. Asal laki gua pengen dikecup dia pari, pe kurus laki gua. Pe mati gua kecupin lehernya. Siapa laki mak? Iya. Si Paul. Nah kan si Paul. Allahu Akbar, Allah. Alexa, Alexa, ikut enong alede gocap. Di abang, empok, mboke. Juragi, ucak, ucak. Siapa itu? Dodo, si Rintik ngigo, do. Dodo, si Rintik ngigo. Hijaunya begitu anak hijaunya. Kopi habis kopi. Oh ya, masih orang ngimpi ngopi. Tuh dipanggil tuh. Iya, dipanggil engkong tuh. Wah, gua kayak orang kesetrum, tolol. Gimana? Begitu mak musik yang hebat mah turun naik. Iya. Iya. Benar. Lagi mikirin tanggal 1 ini. Kayak tukang beca aja itu ya. Masih goreng belum mateng. Ini gua begitu si Rinti. Mak. Mak. Wah, tolak angin dok. Aduh. Dok, tolak angin. Memang nggak sekolah kali ya? Emang? Si kecil. Bukan tolak angin itu mah. Lu siapa dok? Sini nih, si kasih tahu. Ini bacaannya nih. Tolak angin. Iya, tolak angin. Dasar nggak sekolah sih. Ya lah. Geblek. Tolak angin. Nggak sekolah geblek. Minta aja bilang minta. Corek. Tolak angin dia juga. Gua ngomong tolak angin, dia ngomong tolak angin. Lewer bacot. Ya. Iya, orang pintar minum tolak angin. Solar yang diminum. Udah mati semua dah. Nanti dikasih duit tuh. Gocap. Mak, nanti kasih duit ya. Mak, Ah, nanti dikasih duit itu. iya, Terus duit 20. 20. Iya. Panjang tanggal 1 itu. Ya, si tahu rek. Awas dia. Pada ngancam, Bom bom gua mah. pada ngancam gua mulu. Wah, gaji panggungnya ya. Lewer bacotnya, Ji. Jarinya dibawa gerbak sama gue ini. Tanggal 1. Tuh. Waduh, benar. Siapa itu? Si Nur. Nur. Nur Gondang itu. Anaknya. Si Minung loh. Minul. Iya. Itu siapa namanya? Si Minu. Itu namanya siapa? Si Lela. Dia lek sama saya. Meli, namanya Meli. Meli Hengki Cokrowijoyo. Iya, hebat. Dengkul apa lecet sih rasanya. Terima kasih lah. Terima kasih. Lumayan. Bebar motor itu. Oh. Siapa itu? Waduh. Cepet tuh. Hijau mah hijau aja, biru. Di 2000. Ada. Ngasih mah kenceng. Masa lu nama ayah lu 2000? Ngasih mah pegangnya kenceng. Waduh. 2000. Kayak sinden dulu ya, Kerawang lu nih. Enggak apa-apa 2000 juga. Nih, Dok. Ya. Sebenarnya mah gua punya cucu, punya mantu. Udah mantik mantu gua, Dok. Emang emak dulu namanya si Rudi. Di si Rudi. Rudi mana lu? Ya, emak nama samaran kan si Rudi tempo hari. Iya dah, Rudi, Rudi lah. Iya, kalau manggil Rud, Rud, itu emak nyautin Rudi. Berarti panggilnya Rud, Rudi, potongan. Bukan, si Piki Jadi namanya. emak jadi punya cucu. Punya cucu. Oh, pantesan tempo hari. Tuh cucu, cucu lurut tuh. Cucu Ruru. Cucu, masa cucu Ruru? Nah, iya kan nama emak si Penjemur Rudi. Iya. Emang ini cucu Rud. Cucu, bukan cucu, cucu Ruru. Ih, padahal gua panjang pakai gua. Nih, Dok. Iya. Kan gua punya mantu nih. Emak punya mantu. Ya nih dengerin nih. Kan mantunya gua, mertuanya. Iya. Nih, gua punya mertua, mantunya. Nah, Nih, bagaimana urusannya nih? Nih, gua punya mertua, mantunya mati. Ih. Bagaimana ngomong? Dah, benerin dah mulut dah. emak punya mertua. Ya, Mantunya mati. mati. Jadi emak setan dong. Ih, Punya mertua dikawin. Ih, nih dengerin gua nih. Iya. Kan punya anak gua 3 nih, 2 nih. Punya anak berapa? 2. Siapa? Cucu 2, gua nih. Punya anak. Punya. Beranaknya dari mana? Nih, bisa dibawa bokong. Kan gak ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Muka motor memek gua. MX. Tuh dong. Iya. Aduh, bingung amat. Emak punya anak berapa? 2. 2 apa 3? 2. 2. Yang pertama siapa? Si Rintik. Rintik. Lakinya bisulan, mati. Ih, dari gua tolong. Lupa, maaf gua. Ya mudah-mudahan. Jadi tolong dicoret. Nongkrong nih. Nih. Nih, Dok nih. Punya anak namanya si Rintik yang pertama. Iya. Yang kedua Si Rogaya, perempuan laki. perempuan. Perempuan. Ya. Punya laki, dikawin. kawin. Di, kawin siapa? Mertua. Di, corek. Nih dengerin apa Nih, di gua Emak yang ngomong, punya Gua ngomong mertua. ribet amat. Punya mertua dikawin sama mantu. Nah, di, Ih, cih. nih, di, oke. Ih, jangan rendah. dah. Punya mantu, Ya, punya mantu. dikawin sama emak. Ih, Ih, gimana sih? Nih, dengerin, gua kayak rendah dah. Atau main salah ngomongnya. Iya, gua juga bingung mulutnya kemana kali ini. Si Rogaya punya bini. Punya bini. Ih, Rogaya punya bini. Iya, lakinya gua. Mantu. Nih, dengerin, dia dulu, gua dulu lah. Iya. Nih, mertuanya gua. Dikawin sama mantu. Aduh. Nih, si Amsar nih. Jamsir. Amsar. Amsir. Amsir. Amsar. Mantu gua dong. Oh, mantu mak namanya si Amsar. Iya, udah meninggal. Udah meninggal. Dikawin sama emak itu. Dikawin anak gua, si Rogaya. Rogaya. Lu punya cucu. Iya. 2, si Wandi sama si Arjun. Cucunya. Iya. Siapa si Wandi sama si Arjun? Iya. Oh. Udah begitu, Dok. Laki semua tuh. Iya. Iya. Kata mantu gua nih, Iya. si Amsar. Iya. Mak, Udah mati kan? Udah mati kan, Amsar ya? udah mati kenapa lu nyautin? Goblok. Kata gua, Mak. Kan mak manggil mak. Kata dia, Mak. Mak, ada apa mantu? Tuh, gua mah santai, Man. Iya. Kalau cucu mau udah gede, si Wandi, tuh si Arjun, Iya. ada tetaruhannya. Oh, ada tetaruhannya. Iya, Dok. Apaan tuh Tuh tetaruhannya? di WC. Tolol. Itu mah, waduh. Dia ngomong, dia bingung. Itu dong. Kata Oh, gigi copot tuh. Lewer bacotnya. Ini kata mantu gua, Dok. Ada tanahnya 1000 meter. Oh, ada tanahnya. Di Serang. Iya. Kan gua tuh pesen mantu gua tuh. Iya. Iya. Ya gua mah dami sama anak gua dulu lah. Si Rintik. What? Belum. Oh, bener. Wes ngeluh. Udah pulang terbelon anak nih. Pantatnya nonggeng ini. Ayah. Masih yang ngigo. Punya mantu di kau yang emak. Nggak beres. Dia yang bingung. Mantu. Rentek, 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 rentek. Ya dah, lama keluarnya lah. Tek. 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 Babi belimbing deket di sini. Mirip emang. Gua ada yang sana. Gerbek, gerbek. Gua ada yang makan apa kan sana si Rinti. Tek. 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 Wah. Cuman diterajang babi. Beneran itu. Mengawan Solo. Bayaran habis. Dabilin mulu tiap minggu. Mak. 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 Mulutnya kuncup, Mak. Punya mantu dikawin. Ini emak gua ya? Mak. Ika. Saya. Panjang amat sih. Emang emak begitu-begitu ngawin siapa sih, Mak? Manggil lu. Manggil saya? Iya. Saya dipanggil emak? Iya. Atau kenapa emak nggak ngobel-ngobel kita? Kan HP lu melebak. Itu yang halal-halal gitu. Oh, HP. Iya. Ini nggak mau turunin dulu, Mbak, berat. Kita mau ngomong sama emak. Mak, kenapa, Mak? Mak mau ngomong apa sama saya? Lagi mikirin. Mikirin tanggal 31. Tanggal 1, 1 lagi. Tanggal 1. Tenang aja, Mak. Kita nyumpet aja warung kita dua ini. Mak, jangan bingung-bingung. Emak nggak kaya-kaya sih, Mama ngepet jadi babi. Woi, beberan tolong sakit amat. Wah, jadi bercerai aja. Daripada susah aja tiap hari ngikutin emak. Tuh beca nggak aja kagak dibawa-bawa. Lu dorong kekuat mah, lu dorong. Goblok. Itu bapak beneran emak ngeludahin kita. Mulut tak kuncup. Alah. Gedek gua, ih sakit gua nggak punya laki-laki, gua mati kalau laki gua nggak mati ini amit-amit dah. Rohobira. Lagu apa? Menawan Solo. Itu lagu apa itu namanya? Emang ada apa sih, Mak? Nih. Iya. Gua juga bingung. Bingung kenapa, Mak? Keponakan lu dua. Ah, iya. Terus? Dikawin sama Mak. Oh. Terus? Cucu. Cucu. Ponakan lu. Bingung. Bingung kenapa tuh? Bingungnya apa? Terus? Tiap hari pengen makan. Nah, mana si Ida nggak punya anak, nggak punya laki. Kan lakinya mati. Iya, sama sama laki saya juga mati. Innalillahi wa rajiun. Kapan matinya? Mati. Iya, emang nggak tahu laki saya mati. Innalillahi. Oke, ada gue, ada. Jadi sedih saya. Biar mati lah. Anak makan dua, ya. Saya pertama. Nah, kedua si Ida punya anak dua. Ya. Kalau si Ida mau punya anak, saya mah kagak, laki saya mati. Innalillahi wa rajiun. Gonceng pulang lor, ada. Lah jadi bercerai mah. Saya mah nggak digonceng mama, nggak ketakutan mah. Emang? Numpak grab. Numpak grab, naik mobil los pakai mabok. Grab. Makanya mas, saya mau bilang sama emak, ya. Jangan belagu, jangan pesta mulu, malu sama orang. Emang? Pesta, kali pesta kelebu. Tolong, berapa tahun? 3 kali pesta banjir. Udah ngomong melulu, ih. Tukang nyari-nyari. Emang emak suka pesta, Mak? Lama dulu. Iya, udah 20 tahun udah lebih ya. Lebih. Nangkep renong 2 kali hujan. Udah, Mak, pesta lagi, Mak. Ngembangin saya. Aduh, tolol. Weh, baju nggak muat, lu jadi pengantin pakai karung. Ntar gua beliin kembang takokak tuh. Assalamualaikum. Salam. Aduh, Itu siapa, Mak? Bang, rumah Nek Saman belum mana? Ini? Yang ada becanya gitu. Ih, ini ya. Iya, ada apa, Dek? Kita menyusul ke Sintanala. Katanya Ngapain? emak kena gula. Hei! Di, Emang mak udah lah iya mak kemarin kan beli gula setengah kilo. Dia mah bakal ngolak, tolol. Mas Saman ini. Iya. Waduh, mak, kebeneran. Ah, Saya datang kemari ada perlu. perlu apa, Dek? Mak, kenapa sama orang sini sama orang India beda ya? Bedanya? Kalau orang sini mah, ya Iya, kalau ngelihat puunan malah sedih. iya. Tapi kalau orang India menyanyi, Ngeliat apa? Iya, Kalau orang mati nyanyi gitu. Iya. Terus Kalau orang kita mah kalau ngelihat puunan kencing. Kencing. Emang begitu, Mak? Wow, iya, saya ngeliat puunan gua kencing, gitu. Ya mak asal ngelihat puunan kencing. Emang gua anjing rolekan. Tolol. Asal ada ini gua kencing begini. Kalau orang India menyanyi, Mak. Iya, kok bisa nyanyi, Mak. Nyanyinya aku Mere gimana? del tapenye genye. Nyanyi lagu apa itu? Gede tapenya genye. Utang sono, utang sini. Mere del tapenye genye. Kurang ragi. Utang sono, utang sini. Itu lagu siapa itu, Mak? Tahu apa gua ngikutin aja. Itu lagu emak. Mak, saya punya tebakan nih. Ya. Ikan apa yang matanya empat? Tuh. Kenapa, Mak? Kenapa? Saya tahu ikan belodok. Dia belodok empat. Bade, nenek-nenek, goblok. Dulu setan. Jadah. Ikan yang matanya empat. Ah, Ikan dibelek. Ih, bukan. Ikan apa, Mak? Ikan lele. Bukan. Kita orek kenapa itu? Emak mau tahu? Iya. Ikan yang sekilo dua. Irem jada. Ya ini atuh ini bener empat mata ya. Di gua tolol amat. Mama doyan ikan kiper. Doyan gitu. Wah, besok ke sana Kemana? jaga gawang. Tolol. Bener ya bandang satu satu bener empat mata gua tolol amat ya. Woi sakit tolol di beneran di. Torek. Tolong, Mak. Ikan apa yang mata? Nih gua tebakin nih di dalam nih. Ikan apa yang matanya empat? Ketemunya dua atau bener jadi empat. So mandor kape, RW kape. Noh, Watok, watok. tahuan aja rokoknya, Mak. Makasih. Makasih, Mak. Apa? RW peler. RW gaper. Peler gap. Wah. Tahuan dah. Sekarang Hei, saya punya badean. Apa? Bebek apa yang kakinya nggak ada? Bebek buntung. Bebek yang digoreng. Salah. Habis. Bukan. Bebek apa, Dek? Eh, saya juga bingung nanya. Direm jada. Mak. Ini cakep itu, Mak. Gak dulu. Gara-gara dibagi Weh, rokok sama Tuh anak PKP. pang. Terus. Ya. Nih, kenapa emak gua kayak monyet ya? Yang bunting usap ibu-ibu. Kalau ada yang bunting usap perutnya. Kayak emak saya. Kemari. Ritik kemari. Sini. Sini. Mak kan bisa joget ondel-ondel. Bagaimana, Mak? Wow. Cium, cium, cium dong, cium dong, cium dong, cium dong, cium dong. Aduh, aduh, aduh. Wah, jadi bercerai, wah. Iya. Woi, pelan-pelan apa di? Sakit tolol. Minta maaf, minta maaf. Tolol. Nih, atuh Mak minta maaf sama saya tadi baru ngegebuk. Ih, kegaruk aja. Ah, nenek-nenek, tadi saya minta maaf, Mak minta maaf sama saya. Sampai ngebul kepala Saya minta maaf. Apa? Saya punya badean. Ya. Tomat-tomat apa yang biangnya gede? Tomat tukang kromo. Sudah, eh. Di, duduk pasar, woi. Mari kan ada bukan baru jawab mari. Ma! Ah. Di siang di kongko di situ. Di gua tabok. Kenapa malah? Nih, pakai lah malu lo. Gua galung-galung gak enak, pahit. Mau ngapain? Pakai. Udah begitu aja pantas. Oh, kayak artis ya. Kayak pantat monyet. Mak, daripada kita ribut aja, kita minta lagu yuk. Lagu. Iya. Salah. Lagu. Udah lagu kali jodoh, Mak. Ini mah budak kali ya. Ayo. Waalaikumsalam. Oh, belum ya. Minta lagu. Ambil deh. Iya, minta lagu. Ambil kalau minta lagu, jangan nyerakain orang. Ayo, Mak. Perabotan. Perabotan apa? Ada perabotan gampang. Lagu apa? Bisa nyanyinya? Coba saya mau denger dulu. Saya ngapain, Mak? Oke. Nih, begini. Ai, laju-laju nona perahu laju. Oh, habis nyanyi. Gampang. Dang dung ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Iya. Percetnya apa itu? Kecerek. Oh. Kali ini di rumah. Gampang itu mah. Ya. Kalau emak habis nyanyi, tadi gampangnya begitu. Iya. Gampang. Ayo. Mana lah, Mama? Ini nak gue mikirin lewe. Ah, ah, ai, laju-laju nona perahu laju. Duh, dang ding dang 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 percet. Gampang dong. Lah emak ngajarin begitu. Udah jadiin aja lah. Jadiin. Iya. Jadiin dah. Udah. Lagu apa? Udah dong. Udah. Tidak saya. Eh, si torek. Mana udah? Ah. Tadi ai. Ayo. Oke. Tenang. Kali jodoh. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angke? Sayang disayang. Sayur bayam saya cumitin. Tukang gendang PA yang nyanyi tolol. Gua mau merceng-merceng bacot gua. Ayo jadiin, Mak. Ayo, Edek. balik lagi. Ya, 60, 60. lepek apa? Gila, 75, 75. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angke? Sayang disayang, tidak lupa ayo saya cumitin. Tuh, Pak Hajat tuh, Mak. Anak nyanyi mau baca mah. Iya. Goyangin, Mak. Musiknya katanya tuh. Minta musikin katanya. Ai, keramat apa di Kali Angke? Bodoh amat, gua nggak dipanggil-panggil sama emak. No, cowok ganteng. Mana mak? No, udah pulang ke sono. Pengen sama emak? Iya, pengen gua tolak lah. Oh, ditolak. Kenapa ditolak? Pasti Mak? kerjaannya kenceng ya begitu mah. Emang kalau kawin enakan yang muda apa enakan yang tua? Enakan yang muda. Kalau yang muda? Kenceng kerjaannya. Kalau yang tua? Yang tua mah, lama lah. Terima kasih dek yang ngasih duit pada saya panjang umur, banyak rezeki. Lama doain. Doain, Bapak Mak. hajat dua. Nah, anak-anak pada kemana? Waduh, dasar janda. Terima kasih, Komando. Mak, nenek-nenek nggak boleh ngerokok. Emang? Kemarin ditanya pasien nenek-nenek ngerokok kehujanan mati. Nih, terus apa? Hah? Dok, bener dok. Iya benar. Tanya pasir. Iya. Nenek-nenek ngerokok kehujanan mati. Mati. Ini benar. bakal duduk. Benar, nggak boleh ngerokok. Kehujanan mati. Orang saya mah kesian sama mama kan nenek-nenek. Ntar kalau mau ngerokok kehujanan mati. Mati, Mak. Guanya mati. Rokok mati. Aduh rokok mah kena air mah mati mah. Nah, iya. Kita orek. Udah kita manggil anak aja, Mak. Iya dah. Makasih. Nah, anak-anak pada kemana ya? Oh, amat. Cucu mah panggil, Mak. Tom. Ayo. Balik. Siap. Banyak nyamuk, Mak. Banyak nyamuk. Buset. Buset. Ini gua tabok dulu. Iya. Anak gua tidur di mana? Kayak di mana? Ayo, salah tidur nih. Mak, bilang salah, tidurnya salah. Abangnya belum. Sial lu. Bayar gua seberapa gua kagak ada. Enggak. Nyamuk, Mak, Mak, nyamuk, Mak. Mak, nyamuk, Mak. Udah jangan ke sini. Kenapa palanya sakit tolong. Pala apa? Keler. Mak, Mak, ikan asin tuh nggak ada. Dimakan sama adik saya. Jangan ribut lah. Ikan asin saya dimakan sama dia, Mak. Kan saya mah nggak tahu, Mak. Mak, Udah. Jangan ribut. aduh, Mak. Mak, roti saya, Mak, itu, Mak. Mak, Ikan asin tuh nggak dimakan. Mak, itu roti saya. Mak, roti, Mak. Jun, Jun, ini mati nih, mati gua dah. Ikan asin tuh dimakan, Mak. Dimakan, Mak. Waduh, siap. Sabar, kenapa? Sudah, sabar, sabar. Ikan asin tuh dimakan, Mak. Tuh. Mak, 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 roti, Mak, roti, Mak, roti entong, Mak, Mak, Mak. Apaan? Aduh, kontol gua dipegang dulu. Mak, nggak boleh ngomong jorok, Mak. Ini kan bodoh, aduh, palanya diberi. Wah, jadi mah beneran sial. Ih, tolol. Bareng mata gua. Atau Mak, pala saya diketok sama bangku. Ikan asin tuh dimakan. Beli di mana, Mak? Emang Mak punya duit? Emang siapa, Mak? Orang mau pikirin tong, Mak. Gimana, ke? Emang ini siapa? Pandi. Enggak, ini dua-duanya siapa? Oh, cucu. Ono namanya siapa, Ono? Arjun. Yang ini? Pandi. Kayak orang PA ini mah ya, satu. Mak. Lu gua capek dah. Mak, Kalau. Siapa? Tanggal 2, tanggal 1 katanya mau dibayar 3 juta, Mak. Mawas kalau mungkin saya sumpahin badannya meledak. Tanggal 1 Mak dibayar 3 juta katanya. Mak udah dibayarin kemarin 1 juta, Mak. Bagi, Mak. Mak. Udah tenang aja lah. Ih, Mama pelit. Nih begini. Bang lah. Santai. Ntar Mak pergi lagi lah. Pergi kemana? Ntar entah sama siapa. Kalau Mak udah dibanjirin 1 juta. Ma, yang ini mah kayak orang PA, Ma. Banyak. Kata Mak, kalau punya cucu berdoanya sunatin. Ini emang saya udah disunat. Ini belah nih, belah nih. Nih Wandi. Tangan saya udah dipotong sama Mak kemarin. Cuma saya pikirin. Emak. Ibu saya tuh, Mak. Pada bercanda melulu ih. Ih. Orang mah pikirin nih gue lagi sakit, obatin kemana kek. Aduh. Aduh, Arjun. Aduh, aduh. Aduh, emak jangan bengis-bengis, mak. Kalau gitu ibu saya, lagi Mak. sakit, mak. Aduh, Wandi, ono langit sama bumi jauh amat ono Wandi. Kan mah kekencet ya orang. Aduh, aduh, aduh. Aduh, ya mata kuda kudang kunang ini Arjun. Aduh, perut kenapa lembek ini perut? Aduh, mak, perut saya Ngutang lembek. kayak ke warung mah beliin obat. Mati minum mati lu ya. Aduh, Emak nggak sayang. mikirin penyakit, mak. Perut lembek. Nah, ini. Aduh. Pala keras ini. Toh. Aduh, perut lembek, pala lembek, kenapa gimana jalannya? Aduh, mak. Aduh. Perutnya gede. Mak, kenapa ini saya sakit nggak baik-baik, mak? Aduh, kuku lu. Oh. Sakit apa saya, mak? Bu, sabar, Bu, ya. Ibu bingung lah. Bapak lu udah meninggal, ibu kesel. Andi. Mikirin nasib ibu kenapa begini, nak? Layang, layang. Jatuh di kursi digambar wayang. Siapa bilang tidak disayang Arjun? Siang dan malam terbayang-bayang. Dari mana mau kemana? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datang cinta? Aduh. Dari mata turun ke hati. Bangun nak, bangun. Gak boleh menangis ya nak. Ibu nggak usah bersedih, Bu. Mungkin ntar juga baik. Kalau ibu bersedih, Wandi sama Arjun juga ikut bersedih, Bu. Iya nak. Ibu harus tabah. Semua juga ini memang udah tantangan hidup buat kita. Atau lu punya duit enggak, Wandi? Duit dari mana, Bu? Boro-boro saya punya duit Kali kerja yang aja. mahalan mah dijeksi baik ibu nak. Mungkin Mak Toyot kali punya duit Nah, buat obatin, ngejeksi Ma. ibu saya. Saya udah nggak kuat bu penyakit mah. Ntar gua bawa ke puskesmas ya. Arjun kali punya, Arjun celengan Jun. Nih, pan kemarin lu, Rugaya. Iya mak. Laki lu pesen apa? Laki saya mesennya. Iya. Itu katanya tuh dincingnya sono. Ah, Kalau nggak punya suruh datang ke sono minta kayak minjem gitu. Bakal ngobatin lu. Iya, udah nggak kuat ini emang nggak tahan. Tuh Wandi, Sesek bapak saya. Mak. Arjun dengerin malu tuh. Iya, Mak. Kalau nginjem kode kencing lu, bakal ngobatin emak gitu ya. Iya. Saya Cing. bingung, Mak. Emang? Bingung kan tahu sendiri kemarin aja kita minjem sama Ncing, Mak. Iya. Iya, tapi bagaimana dikasih apa enggak saya, Mak? Ya ngomong Jun buat emak saya berobat gitu nak. Bentar gue yang ngomong sono ayo. Iya, Mak, bantuin. Ya kalau ada emak kan paling tidak emak bisa nengah-nengahin mak. Iya bener lah. Apalah daya saya sama Arjun yang nggak bisa ngomong mak. Iya. Aduh, Mak. Ya udah ibu istirahat ya bu. Lu kalau belum dapet jangan pulang dulu ya. Iya bu. Ayo Arjun, anterin gua dulu. Ayo. Coba saya pengen lebih jelas lagi Berat pembicaraan amat daripada penyakit, emak. Aduh. Apa benar orang tua saya mengatakan demikian mak? Bener. Pandi. Iya terus gimana mak? Kata bapak lu, Mak, kalau anak sudah gede ada tanahnya, Maksud mak? dencing lu. Oh, jadi semasa orang tua saya yang laki-laki hidup, Iya, dia berpesan kepada ibu dan emak. iya. Emak jadi saksinya. Nah, oncing ada dua, Iya, yang satu si Kilap, yang satu cingkilap. yang satu Ali Jadi Jaya. terus hak saya sama siapa mak? Hah? Hak saya sama si Arjun siapa yang megang? Di Ali Jaya. Dengan Ali Jaya, Iya. bukan di Gang Ledek bukan mak? Bukan. Oh, saya kira di Gang Ledek mak. Iya kalau begitu mama saya mau lebih baik diantar aja mama lah, saya takut. Ya udah gua antar ya. Arjun kan tahu sendiri takut salah berbicara salah kata mak. Benar. Yuk mak, Ya udah. biarin ibu saya istirahat Mari yuk. ke Iya mak. Kita berdiri, kita bawa ke dokter. Jalan ke sono macet, ke sini macet ini. Iya, lagi dibongkar. Bongkar aduh motor sampai rantainya copot sih. Tempat kali baru. Jangan ketawa lo. Tikungan harga dia. Nanya-nanya. Iya, Tuh, iya. tanya. Selamat malam. Iya. Boleh, boleh. Iya. Belah mana rumahnya si Ali Jaya? Lu. Barangkali ini nih. Oh. Kita nggak salah nih. Ini anak. Bener, Bang. Gua nggak punya Sherlock sih. Atau kenapa nggak punya Sherlock? Lah percuma abang mas Sherlock. Coba lu assalamualaikum, takut salah. Bener. Udah keder dulu mah ada pun rambutan di depan. Ali Jaya ya? Iya Ali Jaya. Saya assalamualaikum dulu. Ya assalamualaikum coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk kalau. Siapa ini? Lu kenapa ada di sini? Gua nyariin ke jembatan papan. Ini anak rumah gua. Gua udah punya rumah. Ih. Ini anjing pada semper apa? Oh, saya anjing. Bewok. Lu ngapain di sini? Oh, bewok. Saya bewok. Lu di sini jadi apa? Jadi bujang. Oh, bajing, jadi bajing. Jadi bajing. Habis apa? Bujang. Bujang. Ayo. Lu ngobrol sama siapa lu? Pak Centeng. Sama siapa lu ngomong? Ini ada orang serem. Hah? Hebat bener ya. Ada orang? Iya, Nek, mari keluar. Weh, lu kenapa nyambat? Lu kenapa nyambat dia? Boleh jadi gua takut sama lu. Hah? Takut. Jangan ngeliat tampang. Tampang gua serem tapi hati gua lembut. Oh, baik. Lembut seperti kayak bulu perindu. Tuh, Pak Centeng tuh. Oh, udah dipanggil sama teman gua. Kasih play sama saudara mah. Ya ilah. Ngerasain lu, disambur. Apa dia bilang? Siapa? Betul ini rumahnya saudagar Ali Jaya. Rumah Ali Jaya. Ali Jaya? Ada apa? Yang tinggal di bagian Serang? Betul. Itu siapa? Yang ini? Tadi lu gua bilang bewo. Mungkin gua torek kali. Saudara. Jangan terus ya. Ini siapa? Oh. Iya. Oh, ini istrinya Ali Jaya. Oh. Kenal dong. Ini kalau nggak abang nggak ada yang pada kenal. Kalau yang ini siapa ya? Ini yang matanya kecil. Ya elah. Iya. Ini anak. Anak. Oh, salam kenal. Ya. Sekolahnya di kamar ya dulu. Silakan. Assalamualaikum. Ya, salam. Oh, Bang Gila. Iya. Saya kenal sama anak-anak. Oh, anak-anaknya ya. Oh, ya, Ade. Ih, Ade bikin bonto aja. Iya, alhamdulillah. Saya bikin syukur aja, Bang. Hah? Kaya, Bang Gila. Iya, makan juga banyak. Atasnya mah kenceng. Iya. Eh, lu jangan nyengir aja lu. Jangan nyengir aja lu. Lu ya jangan liatin. Ini torek lagi rem jadak. Deh. Nong, Bapak ada di rumah? Ada di rumah. Bilangin, Encang datang kemari. Jauh dari Priuk. Oh, ini Encang. Iya, Encang Kilat. Yang dulu lu kecil pen gua gendong. Hei. Siapa? Lu punya sah? Ay, ini anak udah ocon am. Lu ocon. Iya, bener. Dari penyakit aja sih lu. Kalau kata orang mendendam. Oh. Ah, Bapak ada di rumah, Nang? Ada, Cang, di dalam lagi istirahat. Oh, ini kan. Ada Cang katanya. Bang. Jaya. Ya, Abang. Kalau tak gua lu Jaya genteng. Iya, Abang sama siapa, Bang? Sama temen. Oh, sama temen. Iya. Ini bini lu tukar lagi. Enggak, masih yang dulu. Masa ya tukar-tukar? Ketenget mah ketenget. Gua nggak per. Bini. Capek temen gua ini di Priuk. Masih kenal? Masih. Iya. Waduh. Udah kaya sekarang. Pakai kecamatan. Jangan kencang-kencang, Bapak saya malu. Iya. Iya. Aman siapa ono? Oh, ini si Ceple. Wah, astaga. Iya, nggak disangka. Iya. Dia habis pisah ranjang. Oh, ini pembantu saya. Oh. Pembantu. Sini lu. Pembantu nggak bilang sama gua. Waduh, nggak bales. Oh, begini, Jaya. Iya, Bang. Gua di Priuk ini lagi kesulitan pencarian. Pencarian? Parkir udah nggak boleh. Direkrut sama ketua RW. Iya. Gua ngerampok bukan zamannya. Aduh, jangan, Bang, kalau bisa mah. Iya. Malu keluarga. Oh iya, penceteng, iya. Iya. Ini kan besok mau lebaran haji. Iya, betul. Bagaimana no kalau pembantu lu yang namanya si Bewok apa siapa? Iya, si Bewok, betul. Gua kan besok mau lebaran haji. Bagaimana lu kalau gua panggang? Emang kambing. Oh. Lumayan juga ya. Apa yang diharap? Lebaran haji manggang cecek. Iya. Ini pembantu setia saya. Paling ke dagingnya semangkok. Jadi abang dalam keadaan terdampar. Iya betul, mangka gua jauh dari Priuk sampai ke Serang. Iya betul. Gua ingat kalau warga lu yang paling jaya di sini. Iya betul, Bang. Karena gue mengingat juga, gue mah nggak perlu harta orang tua. Ih, kan kita sudah dibagi rata waktu itu. Jangan suka nyebut begitu. Ya abis abang ngomong nggak masalah harta sih. Iya. Saya kan istilahnya orang bijaksana, kan abang yang ngatur waktu itu. Gua kalau nggak jatuh susah nggak bakal gue inget datang lagi ke Serang. Nah itulah salahnya abang. Masalah pembagian harta warisan kan abang yang bagi waktu itu. Betul. Masalahnya abang kenapa dipakai judi bang? Yang ngajakin main dia no. Apa lu? Iya yang masang betet keluar Solo. Oh begini ya. Sekarang mah nggak usah panjang lebar. Iya. Gua jadi jawara udah bukan zamannya. Iya betul. Gua pinjam duit dari 50 juta, gua mau dagang duku ke Palembang. Waduh bang. Dagang duku kita. Bang. Kita ini adalah tiga saudara dulu bang. Saudara kita yang satu sudah meninggal. Amsar. Waktu itu kan abang yang semua bagi rata bang masalah warisan. Tapi kalau masalah abang pinjam uang 50 juta. Bukannya saya nggak kasih bang. Gua soal harta yang lo sebut itu. Tahu nggak? Lo gua mau kasih sebelah, lo kagak mau. Akhirnya lo bayarin gua di kredit bayarnya. Iya ini begini bang, pakai beras abang juga kan butuh uang. Saya sebagai saudara bang ingin membantu abang sebenarnya. Gua pinjamnya 50 juta sekarang. Bang, kalau masalah abang pinjam uang 50 juta mungkin untuk hari ini tidak ada bang. Mungkin besok lusa atau minggu depan barangkali ada bang. Waduh udah keburu kebakar periuk. Nggak usah. Kalau sekarang ada, lu gua anggap adek gua pribadi. Bang. Tapi kalau lu bilang kagak ada, mustahil rumah lu begini mewah. Bang, iya. Saya masih menganggap saudara sama abang. Iya. Tapi cuma jangan karena warisan bang kita putus saudara bang. Iya betul. Tapi kalau masalah uang abang minta 50 juta untuk hati ini belum ada. Bang. Coba gua ngomong sama bini lu. Kali dia punya cangcelengan. Coba dong. Adek. Kenapa? Pinjemin abang 50 juta. Ya. Boro-boro 50 juta bang. Besok kalau nanti wayang ngeganti nanti abang anakin. Oh, waduh. Saya dianakin. Iya mau dianakin loh. Bagaimana bang dianakinnya? Ya pugu. Hah? Ya kalau rada lepak mah doyan. Saya mah nggak kesono nggak kemari. Ini Iya. kan urusan abang pribadi saudara. Iya nang diem. Kalau mau dikasih mau ukur aja tanahnya depan. Iya masalah itu mah udah terakhir gua ukur. Iya. Ini mah begini dah. Gua ini udah keliwat batasnya. Adek gua ini udah memang paling serakah hidupnya. Hah? Mohon maaf, apa yang direbutin ini? Oh, lu diam jadi kecampur. Apa yang mau direbutin? Lu diam jadi kecampur. Enggak, mungkin tadi si Bewok tadi dengar-dengar mau ukur-ukur tanah. Coba lu ambil tambang bagian yang dekat kuburan kong gua. Meteran mah udah saya siapin, Pak. Oh. Saya mah biasanya bawa meteran dong urusan pribadi abang. Itu gua yang tanggung jawab. Ah, mati ceceknya, mati ceceknya. Sini Le. Lu siapa namanya? Siapa? Si Lele. Bukan. Oh bewok. Orang kayak cecek begini bewok. Bang. Jadi yang bagian gua dulu lu gua jual lu kredit lu belum nimpasin gua mau ukur. Ini bang jangan main ukur sembarangan bang. Ah. Bener kata si Bewok, dia juga tahu sejarahnya ini tanah. Bacot lu lemes. Gua gampar lu. Lu mau apa, lu mau ngukur ngeribetin jadah. Woi pinggang orang itu besok manggulin panggung siapa? Iya lo. Besok main di sono di Kali Baru siapa yang ngasar? Kan lu nyariin gua. Ya tuh gua dijilat begini. Buka. Buka. Ah, ini Pak Centeng, ada abang saya. Oh. Dulu pernah ngatur masalah harta warisan. Semua terbagi rata. Nah, sekarang dia datang ke tempat saya untuk meminjam uang 50 juta. Iya, ini begini Pak Centeng, Bang. Udah tandain nama kode Cinglau. Nih, belah mari nih. Coba, saudara itu jangan diakur itu. Bukan batasnya itu, sudah terbagi. Itu pun rambutan masih bagian gua. Iya, saya tahu, Bang. Kan abang yang bagi waktu itu, Bang. Iya. Abang juga jangan serakah. Saya nggak serakah, Bang, masalah harta, Bang. Bukan serakah, gua kan minjem sama lu 50 juta. Betul. Kalau lu kagak mau pulangin ini duitnya, tanah gua jual sama orang. Bang. Hah? Waduh, Pak Centeng. Nanti saya kasih tahu. Coba tolongin dah. Iya, tenang kan. Coba kasih peringatan kepada saudara saya ini, mudah-mudahan dia sadar. Emosi nanti jadi. Eh, lu siapa lu? Ah. Jangan ribut sama saudara. Iya. Cari keluar jalannya yang bagus. Oh. Itu aja buat saya. Lu ngajarin gua. Saya orang luar, gua Oh. berani. Tapi kalau Bang Kilap kasar. Lu jangan ngajarin gua, mertua gua aja ngajarin gua tabokin. Saya orang luar, bukan saudara. Karena ini tugas saya kalau sampai ada terjadi di rumah ini. Lu kuli. Iya. Mau apa lu campurin urusan lu? Diam lu. Diam. Saudara gua udah naik aja dah. Jadi lu ini hari mundur. Karena Bang Kilap kasar, saya otomatis lepasin. Aduh, kejiret lagi renjada. Sial. Kabel, barang ke sentrum. Anak-anak, ini keamanan mau ikut campur. Coba bagaimana kalau lu menurut gua? Bang, udah wajar yang namanya saya ikut campur masalah ini. Iya. Dia kalau emangnya dia diam, saya juga diam, Bang. Tapi kalau dia keras, saya merasa kesinggung, Bang. Kita mampusin. Karena abangnya kasar sama saya. Anaknya ada kita bawa ke Kalijodo. Nah, itu juga. Cocok. Bang. Iya. Bukan saya lancang. Karena ini tugas saya. Kalau sampai ribut di rumah tangga juragan saya, nih tanggung jawab. Merasa malu, Iya. bertanggung jawab, berkuasa di Alijaya. Berapa lama kerja? Oh, belasan tahun. Bang. Belasan tahun. Oh. Berapa gaji? Oh, gaji saya cukup buat keluarga saya. Mundur. Ini urusan keluarga. Oh, nggak bisa. Lebih baik abang mundur, gua palkunya aja. Diam, gua mapusin cecek lu. Mundur. Hal ini gua bertanggung jawab. Tadinya gua nggak mau ikut campur. Malu atas nama Abang Kilap. Lu mundur. Bang, kalau saya bakal mundur nggak bakalan. Selagi saya masih diterima Bang Oja. Hei Bang, boleh tahu siapa namanya? Oh, nama saya Dadap. Dadap? Ya. Dadap? Nama? Belasan tahun jadi keamanan di tempat saudagar Alijaya. Teng-teng gulali beko norok kerak dalam peti. Oh. Bang Dadap jago mengaku centeng bergerak bakal saya bunuh mati. Oh, gulali beko asam kerak ambil kerak di sebelah peti. Kalau abang merasa jago, ayo kita adu sampai mati. bicara sama adik gua. Silakan. Tapi jangan kasar. Alijaya. Iya, Bang. Berapa tahun lu pakai ini keamanan? Saya sudah lama, Bang. Sudah puluhan tahun saya pakai keamanan. Karena harta lu banyak, jaga lu punya harta. Bang, masalah harta memang saya sudah sepantasnya saya pelihara keamanan, Bang. Iya. Demi menjaga harta warisan yang ditinggalkan kepada orang tua. Gua soal harta, soal banda yang gua pinjam duit adalah 50 juta ini hari jawab. Dapat apa enggak? Bang, kalau untuk uang 50 juta untuk hari ini saya tidak ada, Bang. Kalau mungkin abang minggu depan datang mungkin saya bisa berikan, Bang. Oh, nggak bisa. Gua mau berangkat ke Palembang sekarang lagi musim duku. Tapi Bang, uang cash tidak ada di tangan saya, Bang. Oh. Kalau memang abang betul-betul butuh uang, gua mampusin lu. Saya minta maaf sebelumnya, Bang. Bukan saya melawan kepada saudara yang tua, Bang. Iya. Rentan sekali masalah warisan, Bang, bisa terjadi. Oh, iya. Memang gua tahu lu paling serakah waktu bapak masih ada. Bang, abang jangan mengatakan seperti itu, Bang. Gua tahu akhlak dan kelakuan lu baik di luar, tapi hati lu juot. Tidak seperti itu, Bang. Saya hargai abang sebagai saudara yang tua, Bang. Betul. Tapi kalau masalah warisan, jangan masalah kan saya ini. Pak Centeng, ini begini Pak Centeng. Sebenarnya saya Bagus, juga kita bagus. merasa bersalah kepada saudara yang paling tua. Sebenarnya saya bukan serakah. Saya hanya menyelamatkan harta banda orang tua. Sedangkan orang tua saya yang sebagai yang tua, yang sudah saya anggap sebagai orang tua, cara jalannya dia salah. Berapa puluh juta yang dia sudah habiskan. Kalau gitu begini aja. Juragan merasa capek. Iya. Silakan duduk. Iya, Pak Centeng, tolong dijaga ya. Saya khawatir dia kembali lagi kemari. Iya. Iya. Waduh, hati-hati. Pak Centeng. Waduh, ini pada merebutin harta yang mana sih emang? Gua aja nggak tahu lu. Sampai ribut ngomong sama gua. Waduh, recet dah ini. Waduh, kayaknya ada lagi aja ini. Ya, siap. Ada orangnya. Hei, ngapain tempat tempok di rumah juragan saya? Hah? Hah? Buang ah dia ah. Waduh, ini siapa gila kali ini? Dek. Saya. Ngapain di sini? Ye, saya mah kerja di sini. Oh, kerja. Kerja mah. Jadi bujang. Iya. Emak ya? Iya. Waduh. Waduh. Apa gua manggilnya? Jarju. Siapa? Lu namanya siapa? Bewok, Ji. Nih, Wok. Gua datang kemari. Man! Ya. Puas lagi enggak. Iya. Ini gua mau kemari ada perlu. Ada, lu ada perlu? Iya. Sama siapa? Sama gua? Oh, no, sama juragan. Oh, enggak, lu punya saudara. Iya, kan besan, bukan saudara, besan. Ini tolol. Oh, juragan. Ya. Ini saudaranya ya? Besan. Enakan. Nih. Oh, iya. Pak. Ah, iya Tong. Waduh, anak Maya keberapa ini? Cucu. Cucu. Iya. Siapa penyeteng? Saya besan. Besan? Ya. Astaga. Sama siapa besan? Biasa mau ke ponak sama cucu. Nih, ponak. Ini mah ponakan saya si Arjun. Sama siapa Jun? Wandi. Wan. Ayo, Cing. Alah, udah gede banget si Wandi. Hah? Ini pembantu. Hah? Masa kenal sama pembantu? Kemarin-kemarin mah nggak ada, Cing, ada dia. Iya, karena Namanya, Cing. ini pas begitu Cing piara jadi begini sekarang udah. Cing. Ah, kenalan. Namanya, Bang? Sama. Jun Iskandar. Mana lagi pilek itu anak. Besan. Pekan-pekan aja. Tolol kayak kedepakan siapa yang nyuruh lu? Iya. Pak Centeng. Ini mah besan saya ini mah. Kaget nih. Ini besan yang itu ponakan. Bapaknya saudara saya. Saudara kandung. Jadi saya tiga saudara. Saya, Bang Kilap, sama si Amsar. Amsar. Cuma Amsar udah meninggal. Minak Jinggo. Begini, sana sama nih. Iya, Mak. Saya kemarin juga ada perlu nih. Cucu saya, Iya. ponakan ada. Atuh iya. Ada perlu. Lu ngomong dah. Wandi, lu ngomong deh. Iya. Ini ngomong-ngomong udah pada makan ini. Kalau dia nyelekit, ntar gue nimpalin. Iya deh, Mak. Ya, begini, Cing. Iya, ada apa, Wan? Sebelumnya mohon maaf, Wandi datang kemari sama Arjun, Merapi sama Matoyot. Iya. Ya sedikit banyak mohon maaf, ribu maaf kedatangan saya mungkin sedikit Encing agak gusar. Heeh. Ya Encing kan tahu sendiri kita mau orang susah nggak punya duit. Wandi, jangan ngomong kayak gitu. Masalah harkat derajat mah nggak si miskin nggak si kaya. Ya tapi Encing katanya ngomongnya kan kemarin katanya Encing buat nyelangin doang bentaran. Katanya ntar mana apa sekarang Encing nguasain. Yang bilang begitu siapa? Encing nggak nguasain. No. Nggak, emang maksud dan tujuan lu emang ada apa ini Wandi? Begini Cing, saya mah mohon maaf. Ah. Saya mau orang tua saya sakit. Orang tua lu sakit? Iya, maksud dan tujuannya mau minjem duit saya Cing, raga 30 juta aja Cing buat berobat. Wandi? Iya Cing. Arjun. Semenjak orang tua lu dulu sakit, siapa yang ngobatin? Nih encing lu. Iya tahu emang. Bolak-balik ke rumah sakit encing lu. Siapa? Siapa yang ngobatin siapa? Siapa? Siapa yang ngobatin? Mantap dulu ini Besan. Belum jelas mah. Siapa yang ngobatin San? Ngomong seenaknya ya. Besan mah kagak tahu ceritanya. Ini mah urusan rumah tangga Besan. Tapi gua yang ngurus. Ma jangan galak-galak Ma Toyot. Biarin laki ini. Iya. Biarin dia Besan. ngomong. Memang betul lagi saudara saya sakit, memang Besan yang nganterin kemari. Datang kemari saya obatin. Siapa yang ngobatin? Saya. Mertuanya. Ngomong apa lu ngobatnya? Iya emang benar. Besan. Besan mah sebenarnya orang luar. Besan mah kagak tahu kalau saya keluar duit berapa-berapanya. Orang luar, cucu siapa, ponakan siapa? Iya betul, masalah ponakan mah saya akui dia saudara saya. Kadanan, Kadanan dia mah. Nengok ponakan gua sehat apa kagak? Makan apa kagak? Tuh, malu. Minggir. Mak. Pandang orang lihat. Iya ma, bener ma. Kadang kadang menyediain kopi air dingin. Bener ma. Oh, bener mulu lu ma. Iya, begitu maksudnya macing kita minjam duit raga 30 juta. Mama mah taruhnya emosi aja. Wajar, wajar. Cucu gua ponakan dulu. Lagi lebaran dulu lah, ini kagak. Enggak sakit ya, Ma. Ma, sebenarnya mama nggak tahu sejalannya sih, Ma. Masalah harta warisan yang pernah dikasih sama Bang Kilap itu udah masing-masing dibagi, Ma. Siapa yang bagi? Siapa yang bagi? Yang bagi Bang. Nontonin. Lu surat. Sertifikat, Mak. Besan. Besan mah jangan ikut campur. Udah, saya mau bicara dulu sama ponakan saya. Iya. Iya, Besan minggir dulu. Ya, begitu, Ci. Wandi. Ya. Jauh datang lu melangkah ke rumah gua. Betul. Maksud tujuan lu untuk meminta harta warisan sisa pembagian orang tua. Enggak, tadi mau begini. Saya mau minjem raga 30 juta, Cing. Kalau memang Cing nggak ngebagi uang 30 juta, ya seenggak-enggaknya emak toyot saya atau orang tua saya berpesan. Apa kata? Kalau misalkan uang nggak dibagi 30 juta, tuh orang tua saya katanya masih ada di sini yang nyelip-nyelip. Hei Wandi, Iya, Cing. lu boleh datang ke rumah tangga gua untuk pinjam uang. Tapi kalau lu bicara soal warisan, lu udah kurang ajar sama gua. Besok jangan ikut campur, ini urusan rumah tangga saya. Hah? Saya yang ngadain ya. Besan kagak tahu masalah ceritanya. Hah? Ini cerita masalah warisan. Wajar yang nunggu, wajar. Kalau saya nunggu, saya nggak bantu. Yang pantas, cucu saya. Lu masuk. Ayo. Ludahnya renjada. Besan. Ya. Datangnya ponakan saya berdua untuk pinjam uang. Tapi kalau dia sudah bicara soal warisan, dia menyinggung perasaan saya. Bukan menyinggung, nih saksinya. Lagi mantu gua nih, mantu abang lu. Ya. Oke, mak, kalau anak saya udah besar, ada tetaruhan 1000 meter, bisa apa? Lu. Nih, begini, Besan. Sebenarnya mah bagian si Amsar itu saya sudah berikan kepada Bang Kilap. Berkali ngomong, San. Saya ngomong galakan di situ. Soalnya dia bicara soal warisan, saya kesinggung. Memangnya dia doang yang punya? Lu nggak bilang-bilang. Ini makanya sekarang saya baru bilang. Makanya kudu lagi. Kita kemana ini, Mak, jadinya, Mak? Ini gimana, San? Warisan bapaknya udah saya berikan kepada saudara Kilap. Berapa juta? Ya ukuran 1000 meter. 1000 meter, ada juga 3 miliar tuh. Emang emak tahu 3 miliar? Kalau semeter 5 juta, Mak. Aduh gitu, semeter 5 juta. Iya. Aduh 3 miliar. Kalau semeternya 50 juta. 50 juta. Udah pokoknya begini. Arjun ponakan aku. Atau kenapa tadi Cing nggak berbilang kalau punya hak orang tua saya dikasih dititipin sama Cing Kilap? Cing belum sempat bilang, tapi kamu sudah mengatakan uang yang 30 juta. Atau ya udah menjadi wajar Cing kalau seandainya saya menuntut hak daripada orang tua saya. Iya. Apa salah kalau saya berbicara demikian? Iya, kenapa Cing emosi? Udah sekarang mah begini saja, lu nggak usah lama di rumah tangga gua, bukannya gua ngusir ini mah. Masalah bagian lu ngomong aja sono sama Bang Kilap. Pasti dikasih. Tuh Jun, tuh kita nanti beli motor ya Jun ya. Motor ya Bang. Iya. Saya minta maaf. Iya. Tadi bilang itu saya enggak. Iya. Mak, tapi saya digebukin, Mak. Tapi saya digebukin. Ini gimana, Mak? Udah lu mah pimpinan ini enggak apa-apa. Mantul digebukin, Mak. Udah lu mah tangan lu sakit dari udah lu mah saudara ini. Enggak, udah cemburat aja. Ya udah kalau begitu saya pamit. Iya. Tadi sana enggak ada. Man, udah enggak usah. Ya udah Pak Centeng. Ok. Udah, lu beres-beres di belakang, Pak Centeng di depan ya. Saya mau istirahat dulu. Baik, kamar anak saya. liar lu bawa, hah? Kilap keluar kilap. Pelagok amat temen. Mikirin apa kali? Ya pikiran mah dia mah. Kena gula mah enak mungkin. Ma, jam 2 ke rumah saya, Mak. Gue mau ngomelin sedih ngeliatnya. Tanya, Mak, mana Bang Kilap, Mak? Cing Kilap mana, Mak? Mukanya kayak kola busuk. Ngomong gak mau takut mau gua dia renjadah. Hai. Ini ada apa ini? Mak, Mau gesekan gue omelin. Lu kenapa sakit gigi gue yang diomelin? Mak, Mak kemarin ngapain? Nyari si Kilap. Dulu ini saya mau nanya nih, Mak nih datang-datang ini saya diomelin, apa urusannya ini? Si Kilap. Itu siapa itu? Ye, atau nunjuk yang bener, Mak. Orang, aduh, ribet jadinya ini. No, ambilin aja cabe. Ini saya mau nanya nih. Iya. Emak nanyain Bang Kilap, tergopoh-gopoh, ya. Membuka suara yang besar. Ya. Saya terharu ngeliat emak kaget. Dulu, mau pesing. Ada apa coba? Ini siapa ini Mak yang diajak? Ini keponakan si Kilap. Duit 3 miliar, Mak. 3 miliar belum. Alah, dagang lontong tahu miliar. Dagang lontong ceban togenya boleh mengutin. Lewer baco ya. Nih begini, Plek. Gua datang ke si. Iya. Ke si Ali Jaya. Terus Ali Jaya. Iya. Katanya duit anak cucu gua, katanya dia yang megang si Kilap. Abang saya 30 juta. Bang Kilap. Iya. Ini mah begini, Mak. Apa? Saya mah nggak bisa nerangin. Saya mah cuma teman. Iya. Itu yang lebih jelas Bang Kilap. Iya. Ada nggak orang? Ini ponakannya nih. Ini siapa namanya? Abang. Itu udah disebut. Oh, saya manggilnya abang apa, Cing? Udah, apa kek mau lu? Oh, abang malam nyampe ke rumah jam berapa? Ih, sial, gimana? Abang pulang ke malam jam 2 kemana? Udah, lu mau jangan disebut-sebut itu. Bang, Ji, malam kemana? Ih, belum disunat gitu. Oh, Hotel Biwan dia, Bang. Mak, tunggu. Kalau emangnya keponakan mah pengen jelas, nih si Wandi sama si Arjun, saya bilangin. Saya emang gak ada urusan apa-apa, saya mah cuma teman. Ya, Mak ya? Tungguin. Tungguin. Sial. Mak, kita pasti dapat duit nih, Mak. Bukan di Mak mau beli mobil ya? 3 miliar, Mak. 3 miliar, Mak. 3 miliar, Mak. Hei, sila, mari, sial. Enak-enakan lu ngerokok, minum, ngopi, minum air aqua, setan. Enakan. Dia urusan waktu. Omelin, Mak. Besan apa? Besan apa yang begini? Yang begini besan, hah? Ngomong, sial. Kemana? Bebek besan. Bukan bebek entom. Ini ada gambar apa? Ini gambar Solo bete tuh. Begini San, lu jangan beragak bego San, gua dah. Jangan beragak bego manusia mah. Jelas-jelasan, anterin ke rumah gua, ke ponakan lu lah cucu gua. Ini mulanya apa? Jangan mulanya apa, jangan beragak bego lu. Ya tapi aku tak merasakan. Jangan ngomong tapi. Anai, nepetak pahai. Mulanya dulu ngomong biar tepat. Tapi gua udah maksanya marah. Masalah apa, Mak? Duit 30 juta, duit si Arjun sama si Wali. Lu yang megang. Arjun? Jawab. Tuh. Aduh, udah pada gede lu. Ah, ya, Cing. Orang makro mancing bawa nangka sebelah mah. Tadi gua mau metik pelit nih nenek-nenek sialan. Di lu ngomelin gua. Ponakan ajarin lu ke mancing lu beli rambutan seganceng. Tapi lu yang kurang ajar duit 30 juta lu yang bawaan. Mau ngomong kenapa ini lagi bangun tidur ta? Bukan bangun tidur. Gua datang ke si Jali. Nah, si Ali Jaya. Adik saya. Iya. Terus katanya dia beli megang 30 juta, jangan bohong lu sial. Betul. Oh, jadi dia yang ngomong begitu? Iya. Iya. 2 kali. Enggak apa-apa, gua mah enggak apa-apa. Masih bayaran segitu-gitu juga. Ma, jangan denger sebelah. Bukan denger sebelah. Luginya nggak denger aja, Pak. Kalau denger kudu dua-duanya. Maksudnya? Kalau dia dapat pemberitaan begitu, tanya dulu dong saya dengan baik. Dia semalam dari kesumpahan disikirap 30 juta. Mantap gua datang ke sini nanya ke lu. Mak kenal saya kan? Kenal ya besan. Botol ngegeletak kerjaan saya. Tukang rampok, tukang bunuh saya. Iya. Tapi kalau soal harta benda, duit orang, saya nggak bakal berani. Jangan bohong. Jangan bohong. Lu jangan bohong lu, jangan bohong. Manusia bohong. Jangan bohong di depan gua. Siapa yang ngomong bohong? Enggak, itu kenapa ditutupin? Semprot lagi. Oh. Wandi. Iya, saya. Arjun. Iya, saya, Cing. Coba ngomong tong yang bagus. Begini, Cing. Sebelum saya berhadapan sama Cing Kilap, tadi saya berhadapan atau ke rumah Cing Alijaya. Tujuan saya karena orang tua saya sakit, wajar kalau saya pinjam uang 30 juta buat berobat ibu saya. Apa salah saya? Orang tua lu sakit? Orang tua saya sakit. Syukur. Ye, syukurin, Mak. Orang tua. Ma, udah dia kenapa, Mak? Kan ipar lu. Sakitnya tuh. Setelah saya berbicara, saya akhirnya nggak dikasih. Dan saya terucap kalau saya minta warisan karena di situ ada masih sedikit banyak, masih ada titisan orang tua saya. Tuh, maksudnya tanah. Lu sama siapa? Hah? Nah. Mama Toyot. Oh, mertua lu ini orang sial, jangan diajak-ajak. Gara-gara dia aturan dapat, lu nggak dapet. Lah kalau dia dari gua ambil siapa yang tahu, sial. 3 kali. Mantap. Deket baik ke Tuh, begitu, Cing. Oh, jadi lu datang ke rumah si Alijaya. Betul. Kata dia, setelah saya bicara uang itu sudah dititipkan sama Cing Kilap. Wajar kalau saya sama si Aju sama Mak Toyot mau minta uang kepada Cing Kilap. Tuh. Jadi kata dia dibawa sama gua. Sama Cing Kilap. Ngahulang pikiran saya mah. Coba Jun, jelasin. Saya kagak nerima, tapi dianggap nerima. Jangan bohong. Kalau bohong orang babi sul. Saya sumpah mati, ma. Yang benar. Nenek. Jadi emak datang ke saya meminta uang kata si Alijaya. Benar. Betul begitu, toh? Iya. Mati, ma, mati, ma. Enggak ada, ma. Dia mah belaga, Pak. Enggak. Udah napa? Alijaya itu adik saya. Benar. Kalau dia mau ngebohongin saya, ini hari saya telan dari kakinya. Bagaimana? Udah salah, masih ada kaki. Nyungsang begitu. Iya, yang tolol? Lu, bukan emak. Gua mah pinter. Arjun, antara Wandi. Iya, saya, Cing. Nenek jangan disebut. Maksud, Cing? Ma ini membawa sial. Bukan bawa sial, lu bawa sial, Ma. Lagi lebaran, nolong kok lu. Hah? Keponakan lu, makan lu kagak. Saya jalan bisa, tapi nggak bisa naik motor, Ma. Bonceng. Kalau pantat saya bisul. Ganti. Pantat lu copot. Tolol. Iya. Ye, ponakan udah kena begini lu longok. Kalau lu loyo kan ponakan lu yang lu. Sabar ya, Tong. Sabar. Encing lu, encang lu masih ada. Ini hari kita periksa di desa. Oh, kita ke desa. Karena pada waktu engkong lu meninggal, iya. Baba punya simpenan di Serang. Sekitar ada 4.000 meter. Betul. 1.000, 1.000, 1.000, 3.000, 3 anak. Betul. Yang 1.000 buat persiapan dia meninggal. Kalau saya nggak tahu masalah itu, Cing. Itu Encang yang tahu. Iya. Ini hari kita periksa di desa. Biasanya pada tidur kali ya? Hah? Tidur kali anjing. Kita bawa ke desa Sukaujan. Sukaujan. Iya, desanya Sukaujan, kecamatannya Sukamandi. Kecamatannya Sukamandi. Iya, kabupatennya kebanjiran. Nah, belek segini. Masih dah kalau. Iya. Ini hari kita berangkat ke desa. Nanti kita lewat telepon sama si Alijaya. 5 kali, Mas. Jangan telepon, tidak ngewe. Lu siap bertanda tangan apabila? Jelas saya siap, Cing. Itu nama masih nama orang tua. Masih nama orang tua lu Amsar antara kita. Bapak Amsar. Iya. Ayo kita berangkat ke desa. Ayo dah. Maaf gua. Baiklah hadirin para penonton pendengar yang berbahagia. Demikian tadi cerita tiga saudara Ali Bagi Waris sampai di sini tamat. Kami berhenti dengan hormat kepada tuan rumah selamat, para penonton selamat, dan kami pun yang ditonton selamat. Kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya dan kami dikata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.